agus a cheannaire gárad beg I bhí híon a gcuid tú ceist an tAire iompar torasórt agus spórt heachtasteach anseo le láirlinn faoi cuasaí an FAI. Tá carmórlam an Seanad ó meithnaí agus méhéin an coiste iarraachtas atá plé lei seo agus faríor níl muid atá fáil tAire éis an FAI agus tá sé antáhachtach go meachtaigh pobl na héireann cetá tárlú agus tá mé gearart ceiste chuir an tAire heachtasteach agus míú dún agus freisin míú dún cin baint atá ag spórtéireann Sports Ireland leis a rud seo fad. Mar tá sos le 100,000 duine as lár Bhaile Átha Cliath agus lár ceantarach I tuaithe na tíre seo. Atá gearra bheith imirt spórt agus a gearra bheith imirt sacar. Agus níl an féideartheacht sin nucab mar níl siad a fád an t-airgead. Agus tá mise moladh gonneann an tAire fógra anseo le rá ceantair meanann se le airraidh a thabhairt gunna dram seo na grassroots atá imirt sacar fud na tíre. Gon bacadh leis an rud seo tá món Abbottstown ag an FAI, mar tá sé de cáileamach go mór seo. sé pell gaelach agus iomaíocht mo chud cluifiasa agus rugby. Agus